nui! E hoʻopihapiha i ke kakalina me aʻu. I kēia lā, ke hoʻopihapiha nei au i ke kakalina ma Hilo nei, moku nui o Keawe. ʻO ka ʻoiaʻiʻo, he ʻelima kālā 59 keneka ke kumu kūʻai. ʻO hoʻokahi wale nō ka lina. I kēia lā, a ʻo kēia lā ka lā 12 o ʻApelila makahiki 2026, eia naʻe, ʻoiai ua uku au me ke kālā ma kahi o ke kāleka kākī, he ʻumi keneka ke kumu emi. No laila, he aha kou manaʻo? ʻEhia kālā no ka hoʻopihapiha pono i ke kakalina i koʻu kaʻa? He aha kou manaʻo? Oh, e nānā... A, penei nō. He 76 kālā 77 keneka ka nui kūʻai. Hū, ka pipiʻi! Auē. ʻEhia ke kakalina ma kou wahi? E kākau mai iaʻu ma lalo iho. A, ʻo ia wale ihola. No laila, a hui hou nō kākou. I lā maikaʻi iā ʻoe.